Constituição da República Democrática Timor-Leste, sem Matadalan, ba partido, ba projeto lei ordinária sira, nebema Parlamento Nacional aprova, no Presidente da República promulga. Lihirat ne hato husi Presidente da República Francisco Guterres Luolo, lihusi discurso, wa hira halau lansamento ba pesquisa eleitoral pinan rehon ruar wanulu resim ida, iha salong laline larigutu CNE Kintane. Niadehan elektor resistado iha stai makili partido politiku ka koligasaun partido politiku, nebe nia fiar katak bele duni kumpri programa desenvolvimento no kompromisu politiku sira, nebe ide-ide promete durante kampanye eleitoral. Nunemos Presidente Comissão Nacional das Eleições, Alcino de Arouzo Baris Dehan, Constituição Democrática Timor-Leste, artigo ida, define katak, RDTL nudar Estado Democrático, Soberano, Ukun An Mesak, hari husi povo ni hakarak no iha respeto ba dignidade ema moris ida-idak nian. Hanesang sidadaun Timor-Leste, precisa iha konsiensia katak, demokrasia laos fodeit biban ba povo vota iha elisang presidente no iha elisang legislativa, ko di partido sira manang asento iha parlamento no kair governasaun barai dene. Natalia Lopez, Belandina Mauno, STL News.